Эрнекун Чӑваш наци вулавӑшӗнче чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Республикӑри чи пысӑк библиотека 150 ҫул тултарнине халалланӑ форума 8 регион хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех наци вулавӑшӗнче ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе 150 ҫул ҫитнине халалланӑ пысӑк курав уҫӑлчӗ. Библиотека ӗҫченӗсем хатӗрленӗ кӗнеке экспозицийӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑрса тӑрать. Кашни пайӗ чӑваш ҫырулӑхӗн историйӗн уйрӑм страници. Унта чӑваш ҫырулӑхӗ тӗрлӗ тапхӑрта мӗнле пулнине курма, архив докуменчӗсемпе паллашма пулать. Ҫавӑн пекех чи вуланакан кӗнекесен конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене те чысларӗҫ. Кӗнеке этемлӗхӗн чи пысӑк пуянлӑхӗ. Ҫак пӗлӳ ҫӑл куҫне юратакансем, хаклама пӗлекенсем наци вулавӑшӗнчи библиотекӑсен пуласлӑхӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне анлӑлатмалли цифра технологийӗсем ҫинчен калаҫрӗҫ. Малашне чӑваш кӗнекисене тата ытларах кӑларма, вӗсемпе республикӑри ялсене те, йӑхташсем пурӑнакан ытти тӑрӑхри библиотекӑсене те тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен правительстви. Чӑваш наци вулавӑшӗн ертӳҫи Роза Лизакова вулаканпа социаллӑ тетелсенче тачӑ ҫыхӑну тытни, авалхи кӗнекесен электронлӑ ӗмӗлкисене туни ҫинчен каларӗ. Калаҫӑва Иван Яковлев ҫуралнӑ ялти библиотека ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫакна тума Шупашкарпа Тутарстанри Кӑнна Кушки ялне ҫыхӑнтарнӑ видеокӗпер пулӑшрӗ. Форума хутшӑнакансене, библиотекарьсемпе шкул ачисене ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ йӗркеленнӗренпе 150 ҫул ҫитнине халалланӑ куравпа паллаштарчӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Унта авалхи чӑваш ҫырулӑхӗн, кивӗ чӑваш ҫырулӑхӗн уйрӑмлӑхӗсене уҫса паракан статьясем, кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ. Кивӗ чӑваш ҫырулӑх тапхӑрӗ 1769 ҫултан пуҫланать. Ермей Рожанский «Сочинение, принадлежащее грамматике чувашского языка» чӑвашсен пӗрремӗш грамматикине кӑларса. Ҫак ретре эсир кириллица никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ алфавитӑн улшӑнусене курма пултаратӑр. Ермей Рожанский алфавичӗ хыҫҫӑн Петр Вишневский ятарласа тепӗр алфавит хатӗрлет, 33 саспаллирен тӑракан. Ун хыҫҫӑн Златницкий Николай Иванович кӗнекесем кӑларать хӑй алфавичӗпе. Вӑл шкул ачисем валли вӗренмелли пӗрремӗш кӗнекесем, букварьсем кӑларать, кӗнекесем кӑларать, ҫулталӑк кӗнеки календарь хатӗрлет. 1870-мӗш ҫултах Иван Яковлев хӑйӗн пӗрремӗш алфавитне хатӗрлеме пуҫланӑ. Хусанти университета вӗренме кӗрсенех. Пӗрремӗш алфавит 47 саспаллирен тӑнӑ. Ӑна 1871-мӗш ҫул вӗҫне хатӗрлесе пӗтернӗ. Пӗрремӗш букваре пичете панӑ. Шӑпах ҫак самантран пуҫланса каять те чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑх тапхӑрӗ. Вӗрентӳ кӗнекине сӑнӳкерчӗксемпе илемлетекенӗ Константин Иванов пулнӑ. Ку ӗҫсемпе шкул ачисем хаваслансах паллашаҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсене хальхи йышши тетелсем килӗшнине пытармаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑсларан чӑвашла куҫарма та халь йывӑрах мар. Элли Юрьев хатӗрленӗ шрифтсен хӑйне евӗрлӗхӗ тата кураври ытти экспозицисемпе ятарлӑ QR-кодпа кӗрсе паллашма пулать. Ҫавӑн пекех литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Проза жанрӗпе вырӑсла ҫырнӑ чи нумай вуланакан кӗнеке ята Вера Савельевӑн «Горькая правда жизни» кӗнеки тивӗҫрӗ. Уншӑн 1591 ҫын сасӑланӑ. Ҫак номинацирех проза жанрӗпе чӑвашла ҫырнӑ чи нумай вуланакан кӗнеке ята Улька Эльменӗн «Упраймарӑм сана» романӑн виҫҫӗмӗш кӗнеки тивӗҫрӗ. Ку ӗҫ 5587 сасӑ пухнӑ. Поэзи жанрӗпе ҫырнӑ чи нумай вуланакан кӗнеке ята Валерий Раштавӑн «Кушак ҫури» кӗнеки тивӗҫрӗ. Кӗҫӗн класри ачасем валли ҫырнисен хушшинче Ева Лисинӑн «Ҫапкаланчӑк бомжик» кӗнеки. Икӗ чӗлхепе тухнӑ кӗнекене паллӑ ҫыравҫӑн пьеса-юмахӗсем кӗнӗ. Аслӑ класри ачасем валли ҫырнисем хушшинче «Мӑшӑр ҫунат» кӗнеке мала тухрӗ. Авторӗ Галина Матвеева. Вулакансем килӗшнӗ кӗнекесемшӗн пӗтӗмӗшле 70 000 ытла сасӑ пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе чысларӗҫ. Форума 8 регионтах 30-а яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех вӗсем Чӑваш Енпе ҫывӑхрах паллашма пултарчӗҫ. Шупашкарӑн паллӑ вырӑнӗсене ҫитсе курчӗҫ. Кашни хӑна парнеллӗ пулчӗ. Чӑвашла, вырӑсла тата акӑлчанла пичетленсе тухнӑ Чӑваш ҫӗршывӗ ватӑ та вӑл, ҫамрӑк та. Кӗнеке асӑнмалӑх та, савӑнмалӑх та. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.